Tapi pada kencang enggak, Pak? Enggak. Di saat bayi atau anak Anda mengalami semacam ada dahak ya di tenggorokannya, biasanya dia diakibatkan oleh banyak faktor. Misal salah satunya adalah terkena angin panas atau angin dingin, biasa kita sebut dengan influenza atau flu ya. Tapi kadangkala juga bukan hanya karena itu, tapi melainkan atau kelemahan, mungkin gangguan lambungnya atau limfanya dikarenakan mungkin ada genetik atau hal-hal yang mungkin melibatkan terlalu banyak minum susu dan sebagainya. Nah, untuk memperbaiki pola itu, mengurangi dahak di perutnya, kita perbaiki limfa dan lambungnya. Titik lambung di sini, titik limfanya di sini. Jadi kita gosok aja seperti ini. Oh, digosok gitu tiga ya, Pak. Dorong ke sana, dorong ke sini, nanti limfanya membaik, pembentukan dahak pun berkurang atau tidak ada gitu. Di sini titiknya ya, ini di sini. Ini di sini agak kebetulan agak keras sedikit. Ada keras sedikit ya, Pak. Keras apa? Rada ngeberjel. Nah, bagus Allah tinggal kakinya. Untuk pemijatan pada bayi tidak harus keras. Dibuka aja ini, Pak ya. Tidak harus keras, tapi dia dan cukup apa ya? Cukup tidak terlalu sulit untuk menghilangkannya biasanya. Kembung tidak usah panik, atau bisa saja dengan daun jarak atau sebagainya, tapi untuk sederhana di rumah bisa pijit-pijit betisnya ya. Itu kembung, untuk yang kembung. Kembung perut seperti itu. Di sini ada meridian kandung kemih ya. Ketika kita tarik seperti ini akan membentukkan kandung kemih itu sendiri, dan kandung kemih itu berefleks kepada punggungnya, sehingga ketika ini diurut akan membantu daerah sekitar punggung ini menjadi rileks seperti itu. Dan ketika kita menggosok bawah ini, tentu aja limfa-limfa di bawah kulitnya menjadi lebih lancar, lebih aktif, sehingga mengakibatkan anak tersebut sebagaimana yang kita harapkan adalah imunnya naik dan menjadi lebih kebal. Gitu. Berat ya, ini gampang banget mencarinya, tentu tidak terlalu sulit karena ini kan ada lipatan lutut ya. Nah, di tengah-tengah ini ada sebuah titik, yang titik ini berhubungan sekali dengan banyak faktor, terutama vertebra atau daerah kaki betis ke bawah. Tapi biasanya kita gunakan ini untuk mengobatin mual juga bisa ya. Kalau anak-anak terlalu banyak muntah, ini pegang-pegang seperti ini sangat-sangat membantu. Tekan-tekan seperti ini, tapi tidak tekan keras, cuman digoyang-goyang, uratnya tidak terlalu jauh di sini ya. Tengah-tengah banget nih, ini sangat baik sekali ya. Biasanya anak sering muntah-muntah, kita beginiin ini membantu banget. Atau kenceng betisnya, pinggangnya nggak enak, anaknya merintih-rintih, tidur nggak nyaman, juga ini sangat membantu. Good. Kerencang juga. Hah? Bengker. Bengker artinya kalau bengker tuh dia banyak begituan dan Iya, tapi ini kan juga pasti makannya bagus. Kalau bengker begini kan bagus berarti ya. Kalau nggak bengker kurus makannya berarti nutrisinya bagus, ini nutrisinya masuk ya, diserap. Masuk ya, Pak. Diserap, jadi bagus diserap. Kita urut perutnya yuk. Perutnya. Nah, ngedapangnya mudahan dulu. Kalau batuk untuk anak kecil tidak terlalu sulit, sederhana banget ya, tapi mudah-mudahan ini juga kita biasakan pakai kayu putih atau minyak telon seperti ini. Gosoknya yang terbaik adalah ke sisi begini ya, seperti ini, disebar ke sana, disebar ke sini seperti itu. Ini akan membuat lega daerah pernapasannya, napasnya menjadi lebih lapang ya. Kita pegang-pegang seperti ini. Di sini ada titik paru-paru, meridian biasanya. Nah, ini seperti ini akan mengurangi batuknya ya. Nah, seperti ini biar nyaman, lapang, nyaman dadanya, napasnya lega. Nah, terus kita tarik ke bawah. Seperti ini, memperbaiki limpa ya. Di sini ada titik limpa, dua, kiri dan kanan ini. Nah, ketika digosok seperti ini, tentu saja dia akan terangsang dan limpanya akan menjadi lebih baik.
fungsi apa artinya penting sekali kita memperbaiki atau merangsang kerja limfa ya, dengan merangsang titik sarafnya itu atau titik akupunkturnya itu, agar ketika limfa itu baik akan mengkondisi tubuh atau akan transformasi atau transportasi makanan yang masuk ke dalam lambung sehingga akan dibentuk dengan baik secara efektif, dan anak tersebut cukup nutrisi, pembentukan darah baik secara otomatis. Bila semuanya baik terserap, pertumbuhannya pun akan baik karena pertumbuhan bayi didukung salah satunya oleh makanan yang seperti yang kita tahu. Sini titiknya ya, kita gosok. Ini ada iga, pas di ujung paling iga yang paling bawah, tapi jangan ditekan karena ini masih ini. Cukup begini saja. Tuh ya, diusap seperti ini akan merangsang titik limfanya. Sering bengong, terlalu kurus, nggak nafsu makan, atau banyak dahak, atau anaknya diem, banyak melamun, bisa digosok dari sini. Kalau anak terlalu, ada satu lagi nih yang belum ya. Kemudian kita akan gosok di bawah ini iga nih ya, di bawah iga ini ada urat. Digosok seperti ini boleh, digosok seperti ke sana boleh. Ini kalau anaknya sering kesel ya, sering kesel, murang-maring, marah-marah. Ini seperti ini. Nanti akan cari kiri atau kanan, biasanya di kanan. Tapi di kiri juga harus disertakan ya. Kalau anaknya selalu murang-maring, dongkol, kesel begini ya. Nanti dia nggak kesel lagi. Di sini ada titik-titik liver dan empedu sebelahnya. Nah, sudah. Oke. Ternyata dia udah nggak sabar. Oke. Kita urut, kita mandi minyak kakinya. Kita mandi kakinya dengan minyak ya. Ure. Ure. Ure, mana horenya? Abah. Mana horenya? Abahnya apa? Mana horenya? Abah. Mana horenya? Abah. Ini kita berusaha merelakan otot-otot kakinya, tentu saja mungkin banyak gerak dan sebagainya agar lebih lentur, lebih tentu saja akan membuat anak kita atau ananda kita akan lebih nyaman, tidurnya lebih pulas ya. Apalagi kita urat-urut di daerah das, kita saraf-saraf di sini. Nih ada saraf meridian livernya, ada meridian empedunya di sini. Di sini ada meridian limfa buat nafsu makannya dia juga ya. Jadi tidak sering olap tuh nggak? Olap itu seperti muntah-muntah susu itu ya. Kemudian di sini ada kandung kemihnya gitu ya. Ini meridian limfa dan sebagainya itu. Insya Allah tidak terlalu sulit, cukup ya gosok-gosok perlahan-lahan secara cermat, kemudian secara mengarah. Sederhana namun bermanfaat, insyaallah. Dedek, mana dedek? Abang ya? Abang. Abang mana abang? Abang ding ding bang, deng ding bang. Beng bang ding blang ding blang. Oh iya, belum. Ini penting banget kalau anak kita sering ketut, berarti kan masuk angin ya. Kalau ketutnya Ya sering kentut, ini nih. bener. Nih, ini titiknya nih, ini kencang berarti kalau ini kencang makanya sering kentut dia. Angin Tapi ya. kentutnya harus normal. Kentut harus sampai normal ya. Tapi kalau sering ini Sering sini ya. oh. Sini pijit berarti perutnya sedang terlalu memproduksi Angin. gas, angin, nggak nyaman buat dia kalau kentut terus. Kalau kentut sekali-kali enak, tapi kalau bukan jorok ya, tapi kan ini demi apa anak-anak buah hati kita biar nyaman perutnya, nggak terlalu banyak gas nih. Di sini titiknya ya, ini tulang agak di samping sini ya. Pokoknya gini aja, dengan cara mengusap seperti ini biasanya dia akan terkena, tidak tersulit dan tidak harus banyak tekanan, kecuali kita yang dewasa lebih ke ototnya. Kalau anak kecil cukup dengan digosok seperti ini, insya Allah kena. Nih begini aja, gosok-gosok seperti ini. Gosokan biasanya sekitar antara 20 sampai 30 gosokan. Oke, sip. Oke. Udah. Ding dang ding. Mana ding blang. Ini ada urat meridian paru-paru kalau lagi batuk.
juga ini bisa digunakan ya di sampingnya tadi ya, seperti ini melapangkan dada dia, mengangin angin. Di sini ada titiknya, di sini juga ada titiknya. Ini untuk juga baik untuk batuk, sangat efektif. Ning neng nak neng ning neng nak. Gosok seperti ini ya. Akan merangsang titiknya di situ ya. Namanya case. Case ya. Kocok. Ning nak nong nak nong. Yuk, satu lagi yuk. Buang penyakitnya, anginnya buang, biar pergi jauh. Titik kise tadi yang di sana itu ya, titiknya ada di sini. Kalau dibagi tiga nih, tangan ini nih 1, 2, ini di sini adalah gokan ya. Ada semacam cekungan ya. Cekungannya ditekan-tekan, diusap-usap seperti ini, tidak dengan tekanan yang keras. Nah, tapi kalau menemukan seperti ada terlalu keras atau bahasa kaminya itu gerenjel ya. Nah, itu kita gosok-gosok seperti ini dengan waktu tempo tertentu, durasi tertentu, biasanya nanti akan mengendur dengan secara otomatis, merina paru-paru aktif, bagus mengalir, dan batuk. Batuk disebabkan oleh karena faktor gangguan angin atau apapun di paru-paru itu menjadi hilang. Oke. Ini ada titik di antara dua alis ini, titik ketenangan. Kalau bayi kita rewel, pusing-pusing, kesel-kesel, bisa diusap seperti ini. Sepertinya dia sudah tidak betah. Tindak dinding, bang, dia pengen main HP. Yuk, dah, sip, dah, wala sehat ya. Oke, Amin. insyaallah, amin.